أمهاتنا وجدنا وجداتنا وخصوصا جدنا الشيخ محمد أرشد الأنبياء البنجري، لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ya Allah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وسدد لساني واهد قلبي لسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ومن نوى تبردا مع نية معتبرة كنية مما تقدم جاز على الصحيح. Barang siapa yang berniat di dalam berwudu, niatnya niat tabarrud. Niat nang tabarrud, badingin-dingin haja. Nah, membilas muha, berniat tabarrud nih. Tapi niatnya itu bercampur ma'a, beserta lawan niyatin mu'tabaratin, niat mu'tabar nang sudah lewat. Semuanya nawaitu fardal wudu, nawaitu raf'al hadas. Nah, itu kan malam mu'tabarah dah. Bercampur niatnya lawan tabarrud di hatinya ngitu. Jaza lahu ala dzalik. Bolehlah niat itu sah bahasa kita bagi orang itu, dzalika, dzalika niat tadi. Ala sahih, menurut pendapat nang sahih. Ai lam yadurruhu fin niyatil mu'tabarah. Maksud jaza itu kada memudaratkan akan seseorang itu nang niat bedingin-dingin tadi dalam niat nang sudah dianggap niat nang sah. Jadi kada mencederakan niatnya nang sah. Nang raf'al hadas, fardal wudu atau sebagainya nang sah-sah nitu kada batal. Nah, lantaran beserta lawan niat bedingin-dingin haja. Tapi pendapat nang paling sahih. Kenapa? Lihusulihi min ghairi niyatin. Karena hasil saja tabarrud bebasuh muha nitu handak supaya segar, besagar-sagar muha itu, walaupun tanpa ada niat. Nah, jadi kada membatalkan niat nang mu'tabarah. Itu pendapat nang paling sahih. Tapi wasani, pendapat nang kedua, khilafus sahih lah, dhaif nih. Yadurruhu, mudarat jar. Kenapa mudarat? Lil isyraq fin niyah baina ibadah wa ghairiha wa niyati tanzif. Habis titik, titik, titik. Mudarat kalau niat fardal wudu, raf'al hadas, tapi sekaligus berniat di hatinya itu sekaligus supaya muhanya tuh segar, fresh lah, sebedingin-dingin. Memudaratkan dia niat kayak itu lah. Nah, kada sah artinya. Alasannya kada sah, alasannya mudarat, lil isyraq fin niyat, karena inya berserikat di dalam niat. Niat nang mana? Niat ibadah dan selain ibadah. Ya, tabarrud dah. Dah. Kalau sesama ibadah, tu mutlak, mati kada apa-apa. Tu tanpa ada khilaf. Kam menuntut ilmu, mensyukuri nikmat, melepaskan kewajiban, ya kala? Menghilangkan kejahilan. Hah? Tu ibadah berataan kada jadi masalah, ya kala? Tapi kalau niat ibadah beserta niat, nah, menurut pendapat nang kurang sahih ini, itu bisa menjadi memudaratkan lawan niat nang muktabar. Wa niyatu tanzif itu seperti apa? Ka niyati tabarrud, ialah seperti niat berdingin-dingin. Sama. Kalau pang, sahaja aku jarnya di hati nih, aku handak baudu jarnya, mengangkatkan hadas sakalian, muha asa panas ja, kan? Bedingin-dingin. Nah, pendapat nang sahih kada apa-apa, pendapat nang sahih itu aja lah. Au, atau pulang. Beniatnya ma yundabu lahu wudu, fala yajuzu lahu dzalik. Ataunya barang siapa berniat nih, beserta niat mu'tabarah itu berniat serta, oh, salah lah. Wa man nawa tabarrudan atau tabarrudan. Au nawa ma dinta. Atau seseorang itu berniat ma yundabu lahul wudu, aku berniat sesuatu yang disunatkan berwudu seperti qiraatil Quran. Kan kalau qiraatul Quran tuh sunat lah, membaca Quran tuh dalam keadaan suci. Membaca hadis sunat dalam keadaan membaca suci. Ai nawal wudu nih contohnya, aku berniat ja berwudu li qiraatil Quran. Au nahwiha li qiraatil hadis. Atau ngapa sunat wudu makan. Ya kala, aku berniat berwudu gasan makan. Nah, kaya apa ngitu niatnya kita? Fala yajuzu lahu, kada boleh bagi inya dalika, dalika niat tadi. Nah, ai la yakfihi fin niyah fil asah. Maksudnya la yajuz, kada cukup akan seseorang itu dalam berniat menurut pendapat nang paling sahih. Li'anna ma yundabu lahul wudu jaizun ma'al hadas. Karena ibadah-ibadah yang disunatkan berwudu itu sah haja ibadahnya walaupun dalam keadaan kondisi berhadas. Makan ikam berhadas, kada apa-apa. Ya lah, baca Quran dalam keadaan berhadas, sah lah. Sah. Baca hadis, sah, boleh lah. Jaiz saja boleh. Nah, fala yatadammanu qasdu raf'il hadas. Nah, lalu kada mengandung maksudnya itu sebagai tujuan merangkatkan hadas. Kada terangkat hadasnya. Ini menurut pendapat nang paling sahih. Kan inya kaya ini, seseorang ini berniat, aku jarnya berniat nah. Umpama handak sembahyang ngintu, berniat inya, niatnya gasan meangkat, gasan sesuatu ibadah nang boleh, nang disunatkan berwudu. Ya, anggap baca Quran lah. Nah, jadi berniatnya sah haja aku berwudu ni gasan membaca Quran. Nah, ibadah sunat lah Quran tah. Baca Qurannya. Nah, itu kada sah niatnya, kada kawa digunakan untuk sembahyang. Kenapa? Karena kada terkandung maksudnya inya gasan baca Quran itu maksud merangkatkan hadas, kada terangkat hadas. Kenapa kada terangkat? Karena di dalam baca Quran tuh dalam berhadas pun bisa. Lah, dalam berhadas pun bisa baca Quran, boleh-boleh aja. Makan dalam berhadas pun boleh-boleh aja, cuman makruh. Lah. Nah, itu pun. Wasani, pendapat nang kedua khilaful asah, sahihnya yaqul qasduhu halatu kamalihi fayatadammanu qasduhu ma zukir. Nah, maksud ya fi'il madhi baris kamalihi ayyakuna halan fil awal wasani la yasuqul musnad. Nah, jadi pendapat nang kedua nang sahih maksudnya nih. Maksudnya niatnya nang gasan baca Quran tadi halata kamalih, keadaan kesempurnaannya, maka mengandunglah maksudnya tersebut apa nang telah disebutkan. Berarti sah menurut di sini lah. Kawa aja dipakai. Habis. Wa yajibu qarnuha bi awwalil wajhi ay bi awwali ghaslihi fala yakfi qarnuha bima ba'dal wajhi li khuluwi awwalil maghsulati wujuban anha wala bima qablah li annahu sunnatun tabi'atun lil wajibi. Wajib menyertakan niat. Nah, paham sudah ikam niatnya tadi? Nawaitu fardal wudu atau nawaitul wudu lissalah. Nah, barang ai semalam atau nawaitu raf'al hadas. Nang niat-niat muktabar tuh. Di mana niat tuh andaknya di dalam hati. Tabila waktunya qarnuha bi awwalil wajah. Menyertakan hadir niat itu di awal basuhan, di awal wajah ketika basuh muha tuh nah. Nah. Ai bi awwali ghaslih, dengan awal membasuh wajah. Situ. Maka kada cukup menyertakan niat bima ba'dal wajah, dengan anggota setelah wajah, tangan. Basuh muha kada handak berniat Betampungas kalimpanan banar Mat ai. Giliran tuntung basuh muha, aku jar salah kalian gin baudu, basuh tangan ai lagi dilanjutakannya. Nah, ni kada sah. Nah, karena kada awalil maghsul, kada awal nang dibasuh. Li kini nih, li khuluwi awalil maghsulat wujuban anha. Karena inya mengkosongkan awal-awal basuhan, yaitu muha, nang mana itu wajib anha daripada niat. Nah, wajib niat di situ. Kan sesuai ta'rif niat, definisi niat itu apa? Qasdu syai'i muqtarinan fi awwali fi'lih. Bermaksud melakukan sesuatu ibadah. Tapi maksud itu iqtiran, beserta ketika awal mengerjakan ibadah tersebut. Nah, itu kaya baudu ibadah. Awal anggota rukun ibadah wudu itu yaitu membasuh muha. Nah, di situ andaknya. Sembahyang takbiratul ihram, di takbiratul ihram andaknya. Habis. Wala bima qablah. Ai mimma tutlabun niyati indahu nadban min matlubatil wudu kal fam wal anf. Dan pulang, la yakfi, kada cukup, qarnuha, menyertakan niat itu tadi setelah wajah basuh tangan, dan kada sah pula niat itu maandak sebeluman membasuh wajah. Sebelum basuh wajah. Seperti apa? Seperti muntung bakumur-kumur. Nah, bakumur-kumur kan sunat basuh tangan. Sunat. Nah, li'annahu, karena ma qablal wudu itu sunnatun tabi'atun lil wajib, itu kesunahan yang mengiringi bagi kewajiban wudu. Basuh tangan, kumur-kumur, tasbik, ya kalo. Di situ gua meniat kada sah. Tapi satu qil, wa qila yakfi. Satu qil mengatakan sah niatnya. Qarnuha, menyertakan niat itu bisunnatin qablah, dengan sunat sebeluman wudu. Nah, li'annaha min jumlatil wudu, karena termasuk satu rangkaian wudu jua. Basuh tangan, bakumur, apa lagi Mat, besiwak, ya kalo. Nah, ka ghaslil kaffain, seperti membasuh dua tangan, titik. Walau wujidan niyatu fi asna'i ghaslil wajhi. Seandainya ditemukan niat pada pertengahan membasuh wajah, mulai atas membasuh sampai hidung, timbul di hati bahwa niat tu marangkatkan hadas. Nah, duna awwalihi, bukan awalnya, kada mulai atas sini, mulai setengah, mulai hidung. Nah, sini. Kafat, cukup. Sah itu niat. Nah, tapi pang, wa wajaba i'adatul maghsul minhu qabla niyah, qablaha, qabla niat. Wajib inya mengulang basuhan dari wajahnya itu nang sebeluman inya berniat. Berarti mulai atas sini sampai ke hidung wajib membasuh baasa. Karena ini kosong dari niat. Tuh. Kaya mandi wajib. Jadi ikam bakubui-bakubui, bacabur, membasuh, eh, bukan, bakubui lah, bakubui, set, basuh kepala. Manakala banyunya sampai tika sini, ah, mandi wajib gin jar ikam. Nah, ini sah nang mulai sini taka sini. Tapi nang di sini ini karena kosong kadada niat mandi wajib, wajib mengulang tutuyan baasa. Nah, nyaman tu betajun mandi wajib ngitu. Nah, ada tahan lagi kam. Baiklah. Kama qalahu fi syarhil muhadzab. Fawujubu qarnuha, maka wajib menyertakan niat itu bil awal, dengan awal maghsul wajah. Awal maghsul. Liyuta'adda, supaya terhitung bihi, dengan itu awal maghsul tadi. Supaya terhitung. Jadi mulai mana? Mulai awal wajah dari situ. Walahu tafriquha ala a'dha'ihi al-wudu ka an yanwi 'inda ghaslil wajah raf'al hadas anhu wa hakadha. Boleh inya mencaraikan niat itu atas anggota-anggota wudunya, sepertinya berniat ketika membasuh wajah raf'al hadas, basuh tangan raf'al hadas, kaya itu. Terus hakadha, seterusnya. DST hakadha gitu dan seterusnya. Nah. Fil asah. Kama yajuzu tafriqu af'alil wudu, sebagaimana boleh mencaraikan perbuatan wudu. Nah. Kaina basuh muha. Nah, boleh. Yang penting asal betartib aja lah. Wasani, pendapat nang kedua, la, kama la yajuzu tafriqun niyati fi shalah ala ajzaiha. Aneh memandang ke sini lah. Kalau boleh ikam diwudu di situ, pendapat nang pertama boleh mentafrikkan niat di seluruh anggota tubuh. Nah, alasannya karena seluruh wudu tuh, anggota wudu. Karena basuhan-basuhan anggota tuh boleh dipisah. Nah, seperti itu jua amunnya menurut pendapat nang kedua kada sah tafriqun niat, bandingannya kaya perbuatan-perbuatan sembahyang itu kada boleh, la yajuzu tafriqun niyat fi shalah, memisahkan niat di dalam sembahyang ala ajza-ajza'i shalah. Itu pendapat kedua. Jadi nang nyamannya aja nah ikam. Kaya kita biasa sudah. Berniat ketika awal basuhan merangkatkan hadas. Menyertakan di awal lah. Nah, jadi di dalam berniat ini lah ada muqaranah hakiki, ada muqaranah urfi. Ada istihdar hakiki dan istihdar urfi, empat. Lah, urfi empat. Yang pertama dulu istihdar hakiki. Jadi istihdar hakiki itu yaitu bentuk gambarannya ini menghadirkan niat di dalam hati. Nah, ketika takbir Allah, mama sembahyang. Allah, kan awal perbuatan sembahyang itu adalah takbiratul ihram. Nah, hadir Allah. Nah, ketika Allahu Akbar tuh menghadirkan semua rukun-rukun ibadah nang 13 gitu, boleh. Kawalah gini. Ngalih gini. Nah, itu namanya istihdar hakiki. Nah, secara terperinci. Nah, itu. Nang kedua lagi kena ada muqaranah. Tadi istihdar hakiki, ini muqaranah hakiki. Nah, ini menyertakan lah, menyertakan di dalam niat itu nang dihadirkan dalam hati bersamaan dengan semua rukun-rukun ibadah nang diawali dengan takbiratul ihram. Nah, ini muqaranah hakiki, menyertakan di situ. Apabila istihdar itu mate sebelum takbiratul ihram, hadirakan rukun nang 13. Kalau muqaranah dalam takbiratul ihramnya. Nah, apabila hakiki, hakiki itu mulai awal ibadah sampai salam. Kemudian nang keberapa lagi? Nang ketiga, ada istihdar urfi. Nah, istihdar urfi ini. Ini menghadirkan rukun-rukun sembahyang atau ibadah lah. Sudah. Urfi itu secara umum, global. Nah, baru sembahyang. Ya, tahu aja sudah. Kayak gitu udah sembahyang. Nah, rukun 13, amun dirintitakan dapat aja. Cuman kesimpulannya kayak gitu sudah. Nang kayak biasa aja. Nah, itu di dalam sembahyang. Sebelum sembahyang istihdar. Nang keempat ada apa lagi? Istihdar muqaranah urfi. Nah, jadi dalam takbir ihram tuh Allahu Akbar. Tahu dalam sembahyang. Ketika takbir itu kita mengetahui secara global sembahyang tuh nang pacangan kita gawi sampai salam kan kita paling-paling nah. Nah, itu. Dan itu cukup sudah. Nah, dan itu cukup. Kada perlu memberat-beratkan ikam nang muqaranah urfi, muqaranah hakikiyah. Ini ya nang panjang benar mata ya nang mewarisi ikam was-was. Allah, duduk di sujud tertinggal. Biasa Allah, takbiratul ihram ngapa-ngapa tuh. Sampai ngapa, tuhuk yang urut tangan lah. Sampai sujud, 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 salam, tahiyat, salam. Tertinggal kunut, padahal sunat. Jadi silahkan empat macam tuh, handak istihdar hakiki, muqaranah hakiki, istihdar urfi, muqaranah urfi. Tapi kalau aku memakai muqaranah urfiyah lain lah. Cepat gitu. Habis. Wasani, nang kedua daripada rukun sembahyang, ghaslu wajhi, membasuh wajah. Nah, membasuh wajah, basuh muha. Qala ta'ala, "Faghsilu wujuhakum." Surah Al-Maidah. Tuh ngapa ikam banyak nyanyi? Aku Al-Maidah dah nah. Al-Maidah tetambah dal lah. Ngaran manusia tukang ketik kan. Wa huwa, itu wajah, taulan, tingginya, ma baina manabiti sya'ri ra'si ghaliban wa muntaha lihyah. Yaitu sejak mulai dari antara awal tumbuh rambut sini nah. Tapi ghaliban kebiasaan amun orang lungur taka sini. Nah, nang biasa nanti ke sini, mulai sini sampai mana? Sampai muntaha lihyah, sampai penghujung dua jenggotnya. Nah, sini. Alah. Wa ai akhiru malaihi wa huma al-'adhamani alladhani 'alaihimal asnanil sufli, yaitu dua tulang yang mengiringi gigi bagian bawah, rahang. Nah, makanya bila baudu tuh kayak ini, tangan tuh ke bawah sini ikam nah, bawah sini. Jangan kaya sininya kada. Nah, di bawah, ke bawah. Ini jari ini nah, jempol. Nah, dibasuhkan. Nah, kayak ini. Aku kayak ini nah. Ini banyu sini gugur lah. Nah, andak sini langsung teh. Nah, pusat nah. Nah, jadi ngini telunjuk sini, ngini ke sini nah. Nah, sekalian basuh gitu insya Allah. Ayo pakai CCTV kah? Apa kamera tahu. Bes. Wa ma baina udhunaihi, dan apa nang ada di bawah dua telinganya. Nih, rahang, Bang, rahang. Nah. Ardan, menjihat lebarnya, dari sisi lebarnya. Jadi di antara dua telinganya. Nah, sini pulang nah. Nih. Ini tebuat wajib gini mah teh. Nang papiringannya ini la yatimul wajib illa bih wa huwa wajib. Bawah nih rahang nih juga wajib ya. Jadi mulai sini ke sini, mulai sini ke sini. Nah, jadi ukur aja. Nah, kanakan, jangan beliuk dintu, jangan. Nah, lurusakan sampai ke tabuat kada cantong. Tabuat, ya lah cantong. Nah, jadi jangan disilak-silak cantong itu. Bibinian aja nih, jadi anunya kayak itu kalau. Ngapa lagi? Li'annal muwajah al-ma'khud minhal wajah taqa'u bidzalik. Karena nang berhadapan diambil daripada kata muwajah itu, yaitu wajah nang jatuh dengan demikian itu berhadapan. Ya, bila berhadapan tuh mulai sini ke sini, ke sini, ke sini, kita lihat kan hadapan masih ternyata depan daripada wajah. Wal muradu zahiru ma dzukir id la yajibu ghaslu dakhilil ain. Jadi di sini nang dikehendaki zahir apa nang disebutkan. Zahir aja, jangan nang ke dalam. Jadi mulai sini ke sini, mulai sini ke sini itu bagian zahir nang nampak. Nah, kada termasuk, kada wajib membasuh bahagian dalam daripada biji mata, wala yustahabbu, dan kada disunatkan membasuh biji mata. Wajib basuh biji mata. Kayak kawa pakai semprotan, pakai shower itu pulang lah. Kada wajib dan sunat kada. Wa muntahal lihya minal wajhi wa in lam tasymilul ibarah. Dan penghujung kita kehabisan dua jenggot itu termasuk dua wajah sekalipun kada mencakup oleh ibarat. Nah, karena paham aja sudah. Faminhu, dia termasuk lagi daripada wajah, maudhi'ul ghamam, ai ma nabata alaihi sya'ru minal jabhah, yaitu kulit nang tumbuh atas kulit itu oleh rambut di mana ada bagi dahi kita di sini ada barambut. Nah, barambut umama. Nah, termasuk wajah gitulah. Termasuk wajah. Karena kebiasaan itu mulai sini orang. Kenapa ya rambutnya mulai sini? Jubun. Nah, jubun. Jadi jar jubun tu antara dua, mun kada kuncut, pengacut, lawan bakhil lah. Nah, lawan masih bodoh jua kebiasaannya. Jangan meningau dahi kawan lah. Nah, jadi nang kebiasaannya aja mulai mana? Mulai sini ke sini. Jadi apabila di luar kebiasaan, di luar kebiasaan, maka itu di sini rambut, maka tetap wajib mulai sini. Makanya min manabiti sya'ri, mulai awal tumbuh rambut. Atau di sini mulai tumbuh rambut. Nah, ini jarang, nadir. Setiap nadir itu hukum kada kawa toleransi lawan nah, nang jarang-jarang matai. Nang kebiasaannya aja lah. Jadi biar rambut orang ke sini tetap wajib membasuh mulai sini. Nah, biar rambut orang mulai sini tumbuhnya tetap wajib membasuh mulai sini. Nah, diukuri ya dulu. Pakai sintian. Walaisa minhu, kada termasuk daripada wajah, maudhi'us sul'i, tempat sulah. Ah, sulah. Tahu sulah lah? Longor. Nih, rambut, ada nang rajin rambut urang tuh kaya ini nah. Nah, ya kalo. Nang kaya Deddy Corbuzier bahari ya kalo, dintu kalo. Nah. Jadi mulai temput tumbuh rambut tuh di sini haja. Nang higanya ngini nih kada wajib di higanya nih. Nah, mau sulah. Yaitu ma inhasara anhu sya'ru min muqaddami ra'si. Ya sulah lah. Wa anhu ititik. Ihtaraz wa kaza at-tahdzib bil mu'jam ay maudhi'uhun minal wajh fil asah. Jadi ikam kena lah download kah? Nya ada gambar nang termasuk bahasa Arab mah teh. Nang nama-nama rambut atau nama-nama anggota-anggota nang kaya ngini ngapa ngarannya, kaning ngapa. Aku ada mendownload dahulu lah, coba cariakan. Waktu itu di grup di rantau semalam lah. Mana ahim dok? Ada gambarnya kan aku bagi di grup nah, mendapat nah. Tahzibu. Nah, dapat. Bah, dari Facebook aku bukanya. Aku screenshot. Nah, seperti ini jua. Nah, khilaf pang lah. Termasuk daripada wajah itu tahzib lah. Wa minhu termasuk tahzib, termasuk wajah maudhi'ul ghamam. Nah, jadi di gambar sini ada ghamam ini di sini. Lah, dahi sini ada rambut. Nah, sebetulnya tahzib, tahzib itu rambut nang di sini. Nih, ada orang di sini, Mat. Nang di sini tempat tumbuh rambut termasuk rambut itu wajah. Jadi sapui aja. Nah, kali ikam begunting tadi nah. Nah, itu lah. Amun kita ukur ke sini ke talinga, nah, kau tabuat ke rambut sini. Amun ikam mahitung nang min manabiti awali sya'ri ra'si tadi, mulai sini aja muha. Nah, itu berarti, tapi kada, inya ukuran ke sini. Berarti termasuk wajah tahzib nih. Itu di grup bagi kena, silahkan cek aja tuh. Lawan gambar-gambarnya han. Kaina ku edit gambar muha. Siapa kaina ngitu kena? Nah, muha ikam kaina anu. Beheki ai. Beheki lah, taguh-taguh muha merangot. Soalnya fotokopi kawan. Burunan ya. Habis. Apa lagi? Fil asah. Li muhadati baydadil wajah, karena itu membetuli itu tahzib itu tempat putihnya wajah kita. Iya, takana putih. Nang hirang, hirang aja. Wa huma yamtani sya'rul khafif baina ibtida'i idara wa inzi'i ta'tadun nisa wal asyraf tanhiyatu sya'ri litasi'al wajah. Yaitu tahzib itu Ma yanbutu alaihi sya'ru, daging kulit permukaan wajah yang tumbuh rambut nang tipis antara awal-awal izar, izar tu cantung, ya kalo, wan naz'ah. Nah, naz'ah ni apa? Izar cantung lah. Ta'tadun nisa. Jadi kita nang teradat bebinian, bebinian ada rajin situ. Nah, jadi termasuk di situ kulitnya itulah termasuk daripada bagian wajah. Nah, di situ. Ini nih. Tapi lah termasuk liyattasi'al wajah, supaya wajah menjadi luas. La naz'atani, kada termasuk wajah naz'atani. Ngapa naz'atani ini? Naz'ah nih di sini nah. Nah, naz'ah. Nih. Nah, mulai sini kalo akur ke sini. Ini ada di sini sedikit nah. Nah, itu kada termasuk wajah di situ. Bibatizai. Wa huma bayadhani yaktanifani nasiyah, ya kalo, yaitu dua kulit nang putih nang di samping nang ubun-ubun, nasiyah itu ubun, laisat minal wajah li'annahuma fi tadwir ra'si, karena itu termasuk daerah kepala. Qultu, tetek. Sahahal jumhur anna maudhi'at tahdzib minar ra'si. Nah, di sini pulangan. Ujar Imam Nawawi bahwasanya maudhi'ut tahdzib nang di sini itu termasuk wajah jar sidin lah. Wallahu alam. Minar ra'si, termasuk bagian kepala jar sidin lah. Nah, kada termasuk wajah berarti kada wajib membasuh itu. Tapi mun dibasuh ya kada apa-apa jua pang. Nah, wallahu alam. Ini menurut pendapat Imam Nawawi. Littisali sya'rihi bi sya'ri ra'si, alasan sidin nang tahdzib ngini tadi itu kada termasuk wajah karena terhubungnya rambutnya dengan rambut kepala. Wa naqala Rafi'i fi syarhihi tarjihahu 'alal aktsarin. Dan menukil oleh Imam Rafi'i dalam dua syarah beliau akan mentarjih kekuat-kuatnya ini pendapat Nawawi ini lah daripada kebanyakan-kebanyakan ulama. Wa tabi'a fil Muharrar tarjihal Ghazali lil awwal. Tapi di sini mengikut Imam Nawawi dalam kitab Muharrar pulang lah. Muharrar, apa, Imam Rafi'i dalam kitab Muharrar sidin akan kuatnya pendapat Imam Ghazali nang pertama tadi bahwa itu termasuk wajah. Nah, jadi buat hak rana ya. Sunat nih, khurut min khilafnya nih. Tek. Wa yajibu, dan wajib pulang. Ala ghaslu kulli hadabin bil muhmalah. Wajib membasuh setiap hadabin tu bulu mata. Nah, bulu mata. Makanya kan bila bulu mata palsu wajib dulu memacul bulu mata. Kam bulu mata jua kah? Mat, ada ya lah. Ya jar urang tuh mun handak melihat jin jar, gundul kepala, kaning dilarap, dihabisakan, kaning dilarap, bulu mata ditatak, dihabisakan jua sasingut jenggot habis-habis, rambut nang ada di muha nih, kepala nih habis-habis, jangan ada rambut lagi. Imbah itu pang jar urang batungging ikam nintu ja, kepala ke bawah, kepala ke bawah, handak melihat hantu nih. Kepala ke bawah, jalan selangkangan, belakangi ceramin, lihati ceramin. Nah, ikam melihat dia lawan hantunya. Mun saurang nang timbul. Kahakunan nang kaya itu kenapa? Masa ini kaya hantu. Ngapa lagi wah hajib. Nah, hajib nih kening. Ya kalo, wajib jua membasuh kaning. Wa izar, izar tu cantung. Nah, cantung. Ngapang gitu bahasa Indonesianya cantung nih bil mu'jamah. Wa syarib, kumis, sengot. Wa khaddin, pipi. Wa anfaqah. Anfaqah ini di sini nah anfaqah nah. Nah lah. Wa anfaqatu sya'ran. Di sini ada jenggot nang di sini. Kalau kita mulai ada bahasa kita mulai sini ke sini sudah jenggot ya beritaannya lah. Jambang jenggot. Nah, jenggot sini pang nah jambang sini jabis kita. Apa lagi? Wa basyaran ay zahiran batinan sawa'un khaffa min sya'ri am kasifa li'anna kasifan nadirah ulhiqa bil ghalib. Dan kulit-kulit zahir dan batin sama ada rambutnya itu tebal atau tipis, karena tebalnya dalam bulu-bulu nang di atas tadi ada kalo syarib sasingot nang di pipi anfaqah kada itu tebalnya tu jarang, maka dihubungkan dengan nang ghalib-ghalib saja. Nah. Jadi wajib membasuh menyampaikan air ke kulitnya gitu. Tapi kalaunya janggut, nah ini bisa tebal urang lah, bisa tipis. Maka penemuan kulitnya itu bila tebal kada wajib. Apabila tipis, wajib. Wa qila, satu qil madahakan pulang pendapat la yajibu batinu anfaqatin kasifatin. Kada wajib jar pulang menyampaikan air ke permukaan kulit nang kasif. Kasif tu apa? Apa tadi? Tebal ya kalo. Nah, pada anfaqah jabis di sini nih, jembang di sini. Wa qila la yajib ghaslu batinil kasif fil jami'. Nah, qil pulang kada wajib jua membasuh permukaan kulit bagian dalam daripada rambut-rambut, bulu pada seluruhan, bulu mata, bulu hidung, bulu tabal, bulu singut, bulu apa-apa teh, kaning. Bila tabal kada wajib menyampaikan ke dalam situ. Li'anna kasafatahu mani'atun an ru'yatihi, ru'yati batinihi. Karena tebalnya kulit, rambut-rambut tadi itu menegah pandangan ke permukaan kulit, fala taqa'u bil muwajahah, lalu kada jatuh bila berhadapan itu mata kita kada kawa menghadapi ketika berhadapan, lalu kada dinamakan muwajahah, lalu kada wajah mata. Nang ngaran muwajahah itu sesuatu nang nampak oleh mata ketika berhadapan, mulai sini ke sini, mulai sini ke sini. Nah, nang nampaknya ngitu pang nang wajib dibasuh. Rasional lah. Titik. Wal lihyatu situ gin lah. Wallahu a'lam bishawab. Janggut.